nggak boleh. Ayo, petugas Oh iya, keamanannya. Kasih tahu sama majikan lo, ngomong apa lagi dia? Ini katanya yang punya rumah. Dia yang punya rumah. Ayo tawarin masuk security. Gajinya 0,5 juta. Eh, Hei, nih majikan. Iya majikan, masa tuan majikan? Eh, gua yang punya rumah. Lu siapa? Ayo security, pihak keamanan di mari. Gaji 0,5 juta. Bapak. Aduh, akhirnya selamat kita ya. Iya. Loh. Ona mana? Hah? Tinggal kali itu anak. Ini T-Rex. Aduh, gimana nih? Kakak BUR. Kabur! Telat, telat. Kita masih diikutin T-Rexnya nggak ya? Mudah-mudahan enggak. Tolong aku! Tolong aku! Oh, nah. Sama siapa dia? Ikutin aja yuk. Ayo. Ih, lepasin aku. Berisik, nanti gua kasih bakso lu di dalam. Betul, minumnya ada es cendol. Ya udah deh, gue diem deh. Nah, gitu dong. Sini. Tolong deh yuk. Ntar dulu, kita harus cari waktu yang pas. Mereka masih ada di dalam dua. Nah, coba lihat. Hah? Siapa yang kita bawa? Ona. Babe! Ah, lu berdua, cepetan daki. Lu apain anak gue? Apa? Oh, kita ngapa-ngapain ya? Dia bohong, Be. Katanya di dalam ada bakso. Bakso, anak kecil aja masih lu bohongin. Dosa lo. Udah, nanti lu gue bawain bakso. Tapi dia gue ikut dulu ya. Itu deh, gak apa-apa. Ikat aja, biar kayak sawi. Aduh, tega banget sih bos. Masa kita jauh-jauh ke kota suruh ngejual burung, nggak dikasih makan, nggak dikasih minum. Ya tahu nih si bos, pelit banget. Hah, tahu dah. Ah, sudah. Nyak lu di mana? Nya stroke, Be. Walaupun nyak lu mukanya pas-pasan, tapi dia tetap istri babe yang terbaik, tersayang, tersabar, terjelek. Kasian juga ya. Aduh, ngantuk nih gue ah. Sama gue juga. Tiduran dulu bentar ah. Nah, ini waktu yang pas nih. Mereka lagi pada tidur. Ayo kita ke sana. Ya udah tolongin yuk. Kencang. Eh, elah. Ayo kita lepasin. Bebasin dong. Ah, buruan dong. Jadi, ayo kita keluar. Ayo, buruan, buruan, buruan. Ayo, buruan, buruan. Ayo, Cang. Tidur. Kalian mau kabur ya? Dia bangun lagi. Babe kagak sabar mau ketemu nyak lo. Iya, Be. Ayo juga seneng banget bisa pulang ke rumah bareng Babe. Semoga anjing Umi ketemu Encang jadi sembuh ya. Amin. Babe juga terharu banget bisa kalian temuin. Padahal tadi Babe udah pasrah, tapi Tuhan masih baik sama Babe. Akhirnya Babe bisa kalian tolongin. Iya, Be. Dan Babe juga harus balik ke Kampung Rotan. Karena Kampung Rotan udah gak ada pemimpinnya lagi. Padahal kemarin Cing Indon udah semangat banget tuh mau gantiin Babe. Bener-bener nih si Endon. Ayo udah disekap, disasarin di hutan. Ayo jadi kurus begini, kurang makan, kurang tidur, kurang jajan. Emang mau jajan apaan sih, Cang, di hutan? Lu kagak tahu aja, di hutan ini tuh ada food court. Jualan spaghetti, pizza. Mau dong pizzanya, Cang. Percaya aja lu di hutan ada food court. Lagian lu mau makan pizza, biasa makan rengginang aja lu. Sakit perut lagi makan pizza. Eh, Cang. Ah, Bang Dapa. Kenapa lo? Kaget lo bisa ngeliat gue lepas dari sekapan lo. Duduk lo. Lu bilangnya ada kontes lomba burung murai, ternyata lu sekap gue di hutan. Aduh, Bang. Maafin, Bang. Kagak, lu akan berurusan sama hukum. Aja lo. Hah? Hah? Lu kenapa jadi begini? Ayo, Obi Nona udah ngelepasin Encang Dapa dari sekapannya Encang Idon. Bener-bener lu, Bang ya. Ayah gak nyangka lu sejati itu, Bang. Gimana sih lu, Marpuah? Kan lu yang nyuruh nih. Ini konsep lu. Ngapain ngajak-ngajak ayah? Abang! Eh, emang waktu di tempat penyekapan ada ayah? Kagak kan? Enggak sih. Udah. Biar gue yang salah. Gue yang dihukum. Ayah yang terlalu banyak permintaan. Makanya Babe jadi kayak gini, jadi jahat. Alah, udah lu jangan sok sedih deh. Lu bukannya bikin kita sedih, malah bikin kita mau ketawa. Iya, sok drama. Bang, ampun, Bang. Maafin, Bang. Ada macam apa yang teganya ke abangnya sendiri? Pokoknya lu berdua harus tetap dapat pelajaran. Ampun, nasib kita gimana, Bang? Udah lu berdua di penjara. Di penjara dapat macam-macam pelajaran. Pelajaran agama, kepribadian, lu nikmatin aja. Ah, enak lu. Woi netizen! Ini baru security. Ya sapam. Ini gaji 0,5 juta nih. Sekarang lu gua tugasin di sini ya. Jalan lu agak lempeng, jangan ngeleok-ngeleok. Jalannya agak Pak. Siap, siap, siap. Lu pilek. Siap, Pak. Siap gitu. Di rumah bos ayam main nyolong aja ke tikus nyebrang. He he ha he ha he. Panggil nama. Ha he ha he. Main nyolong-nyolong. Aye sap, aye security. Security, security. Kapan sejarahnya lu security? Nih, security jagoan gua. Ya, yang begini security. Gampang nandainnya kalau hilang. Cari yang mukanya putih, lehernya hitam. Ini paling gampang. Ya, makanya gua cari yang begini. Ini loh, ini loh, loh. Ini tugas pertama lo. Gua mau lihat caranya lo ngatasin orang-orang kayak begini nih. Ini arah-arah mau ngerampok. Ya, coba gua mau lihat. Ini. Lu sapam di sini, lu security. Kenalin, gue sapam yang paling lucu dan imut. Sapam begini, badan lu kecil, putih, kayak kepala charger. Ayo, ayo. Berani-beraninya rumah bos saya. Ayo panggilin bos saya nih ya. Umi, Umi, bos Umi. Oh. Majikan, tadi ada yang coba-coba masuk, ayo tau gak sih? Ayo alangin masuk. Mana majikan lu? Nih. Oh, itu majikan lu? Nantangin, nantangin. Gue bilang apa, Mi? Kan 500.000 sama 0,5 juta, dipilih 0,5 juta lo. Jadi nggak bisa ngebedain. Kasih tahu mau majikan lo. Gua mau hantem dia boleh apa kagak? Oh, nggak boleh. Ayo, petugas Oh, iya. keamanannya. Kasih tahu mau majikan lo, ngomong apa lagi dia? Ini katanya yang punya rumah. Dia yang punya rumah. Ayo tawarin masuk security. Gajinya 0,5 juta. Hei. Nih, majikan. Iya, majikan. Masa tuan majikan? Gua yang punya rumah. Lu siapa? Ayo security, pihak keamanan di mari. Gaji 0,5 juta. Bapak bos siapa? Berapa gaji lu? 0,5 juta. Dijanjiin sama dia? Iya. 0,5 juta. 0,5 juta. Gua ngakak sampai 12 bulan kalau sampai bener. Ayah juga pemilik rumah, Loh. tapi rumahnya Loh, yang kan? di samping rumah lagi yang kayak ditutupin gitu. Yang kecil? Iya. Yang kayak kandang ayam? Iya. Gua berdua sama dia tidurnya. Itu bos saya, ini bos saya. Bos ini bos saya. Ah, lu jangan macem-macem lo sama bos gue lo. Wow. Jangan macem-macem lo. Nyari muka. Bang.